Ich reit alloa durch die Prärie und Freunde, ja, die fragen mich: Wo kommst du her, du guter Mann? Und was haben sie deinem Pferdl da? Am Schluss brauch ich dann noch so en Pferdlchor. Ich mach en mal schnell vor. So, jetzt macht's mal mit, also auch die restlichen, die noch nicht mitgemacht haben. Also jetzt noch nicht, am Schluss brauch ich's noch, gell? Ich bin der Kunz von Schneizelring, wollt am Finger einen Ehering. Doch jetzt hat mei Pferd en Hupfrer da, da lag im Dreck mei gute Frau. Nein, nein, jetzt reit ich noch alloa. Die Prinzessin war nicht sehr entzückt, als ihr Kleid war hinten braun bestückt. Das Pferd sollt in die Schlachterei und in die Lasagne nei. Ja, da kann doch das Pferd nix dafür. Jetzt, Prinzessin, scheiß dir nix, kauf dir e Bier, e bissl braun drunt unterm Rock, das siehst ja net, wennst hockst. Jetzt sagt die zu mir: Oh, du alter Friedrich, du weißt, dass ich dich nie ehelich. Du bist mit einem Pferd verwandt, genau ohne Verstand. Oh, liebes Fräulein, sprach dann ich, verzeihen Sie mir, erbarme dich. Es ist mir halt das liebste Ross. In dem Moment sich's Ross ergoss. Ja, mei, da kann man halt nix machen. Das is halt e wenig e störisches Pferd gewesen. Das Fräulein stand unter dem Strahl, ich sitzte auf, mir war's egal. Glaub, mit der Heirat wird's nix mehr, jetzt bleib ich halt Rossliebhaber. Jetzt brauch ich euch, jetzt reit ma nämlich davon. Und schneller! Hallo! Vorher bremsen, gell?